والجنة والنار مخلوقتان لا تفنيان أبدا ولا تبيدان، فإن الله تعالى خلق الجنة والنار قبل الخلق وخلق لهما أهلا، فمن شاء منهم إلى الجنة فضلا منه، ومن شاء منهم إلى النار عدلا منه. Жэнэтри жыхьэнэмэри къагъэщӏащ, ахэм кӏэух зэи яӏэнукъым икӏи кӏуэдыжынукъым. Аллаху Тэхьэлам цӏыхур къигъэщӏ ипэ жэнэтри жыхьэнэмэри къигъэщӏри, дэтхэнэ зыми кӏуэну къыхуигъэщӏащ. Жэнэтым кӏуэну щызыухахэр зэрыкӏуэнур абы и фӏыгъэкӏэщ, жыхьэнэмэм кӏуэну щызыухахэри зэрыкӏуэнур абы и захуагъэкӏэщ. Жэнэтри жыхьэнэмэри къагъэщӏауэ щыӏэщ, икӏи зэи кӏуэдыжынукъым. Ар икӏи ди акъидэм щыщу къехь ат-Тӏэхьауи, къыщӏихьыр нэгъуэщӏ зыгуэр къыхэзылъхьа щыӏэщи ара, тщӏэн щхьэ къыдгурыӏуэн щхьэ ӏуэхур зэрыщыт дыдэр. Аращи, жэнэтри жыхьэнэмэри иджысту щыӏэу ара? Икӏи щыӏауэ ара? Иджысту щыӏэу Иджысту къагъэщӏауэ араӏым, атӏэ къызэрагъэщӏрэ куэд щӏа, цӏыхур къимыгъэщӏ ипэкӏэ къигъэщӏа Адэм алейхи сэламыр зэрысар, здэпсэуар жэнэтраӏэ. Ар дыдэр адэри дэдгъэзэжыну. Дэнэ? Дэнэ нэгъуэщӏыр? А? Япэрауэ абы дгъэзэжыну хэт къывжезыӏар? Япэрауэ абы дгъэзэжыну Алыхьым жиӏэ. Етӏуанэрауэ аращ Алыхьым жиӏэу ар дыдэра. Аращи, ар щыӏа, ар къагъэщӏауэ щыта ди бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам жэнэтыр кърагъэлъэгъуа, жыхьэнэмэр кърагъэлъэгъуа жиӏэурэ къыхэщ, Къурӏэнми къыхощ, хьэдисхэми Къыхощ цӏыху муслъымэным и псэр жэнэтым бзу. Жэнэт бзум хуэдэу итщ жэнэтым жиӏэу, ауэди къызыхэщ щыӏэ, мокӏэ шэхьидхэм теухуауи къызыхэщ щыӏэ. Сытми ахэр псори зэхуэпхьэсыжмэ къикӏыр сыт? Жэнэтри жыхьэнэмэри иджысту щыӏэу ара Аллахь Тэхьэлам къигъэщӏауэ. Зэи кӏуэдыжынукъым аитӏур. Жэнэтри жыхьэнэмэри кӏэух ямыӏэу ара. Цӏыхур жэнэтым ихьамэ, кӏэух имыӏэу исыну ара. Жыхьэнэмэм ихьауэ щытмэ, абдей зэхуэдэкъым дауикӏи, кӏэух имыӏэу исын яхэтщ, кӏэух зиӏэну гуэр яхэтщ, ара, къикӏыжу жэнэтым къэкӏуэжын яхэтщ. Ауэ езы жыхьэнэмэм кӏэух иӏэкъым, абы хэтыну къэзылэжьхэми кӏэух яӏэкъым. Ара Ахьлу Суннэ уал Джэмаӏэм зытетыр икӏи ара шэч хэмылъыжу Къурӏэнми Суннэми нэгъуэщӏу хуэпхь мыхъуну къыхэщыр икӏи жэнэтым теухуауэ абэдэн жиӏэу дауэдиз аят къакӏуэрэ, ани зэи къыхэмыкӏыу, къимыкӏыу исыну ар жыхьэнэмэм ехьэлӏауи абэдэн, хъалидина фиха абэдэн жи, зэикӏи кӏэух имыӏэу абы исыну жиӏэурэ. Ар ара. Ауэ мы упщӏэм теухуауэ нэгъуэщӏ зыгуэрхэр жызыӏа щыӏэ. Ахьлу Суннэм къытемыху. Жаӏар сыт? Жаӏар аргуэру я акъылкӏэ хэӏэбахэура? Я акъылкӏэ хэӏэбэр икӏи жэнэтым жыхьэнэмэм кӏэух яӏэу жаӏа. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, пэублэ зиӏэ дэтхэнэми кӏэух иӏэн хуейщ жаӏэ. Пэублэ зиӏэ дэтхэнэми кӏэух иӏэн хуей. Аращи, зэманкӏэ жэнэтым исыну йосри, абдеж щеух жыхьэнэмэми кӏэух иӏэщ жаӏэ. Нэгъуэщӏ еплъыкӏэ абы пэгъунэгъуу жызыӏэ щыӏэ, жэнэтыр жыхьэнэмэри сыт щыгъуи щыӏэну, ауэ цӏыхум абы жэнэтым и фӏыгъуэ щигъуэтынур и лэжьыгъэм пэкӏуэм хуэдиз, жыхьэнэмэми и лэжьыгъэм щыщу ищӏам хуэдиз жаӏэ, и хьэзабу ишэчынур. Армырауэ цӏыхур илъэс тӏощӏ, хуеймэ илъэс, илъэс ныкъуэ жаӏэ. Аллахь Тэхьэлам къабзэу бгъэдэтрэ и пащхьэ ихьэжауэ щыту щытмэ, зэи къыхэмыкӏыу жэнэтым, къимыкӏыу жэнэтым хьэ исыну жаӏэ. Илэжьаӏым ар абы. Ауэдэ дыдэу цӏыхум мис ауэдэу илъэс, илъэс, илъэситӏ, илъэс щэныкъуэ, илъэсищэ жаӏэ. Мыхъумыщӏагъэ илэжьу Алыхь Тэхьэлам и пащхьэ ихьэжауэ щытмэ, зэи имыхыжу жыхьэнэмэм щхьэ хэтынуи жаӏэ. Ар къезэгъкъым Алыхь Тэхьэлам и захуагъэм, жаӏэри, я акъылкӏэ ӏуэхум, я акъылкӏэ ӏуэхум хыхьэри мис ауэдэу, мис ауэдэ, мис ауэдэхэр жаӏэн хуей хъуа. Ауэ Алыхь Тэхьэлам къехьэкӏ-нехьэкӏ ӏуэхум хэмылъу къыджеӏэ. Кӏэух абы иӏэкъым жери. Кӏэух щимыӏэкӏэ, кӏэух иӏэкъым жиӏэу къыщыхигъэщкӏэ, фэри кӏэух имыӏэу абы фхэтыну жиӏэу дыкъызэрыхэщыр. Хъалидинэ щыжиӏэм дей цӏыхухэра зи гугъу ищӏыр. Фэ кӏэух имыӏэу абы фхэтыну жиӏэурэ. Хьэдис къемэт махуэм лӏэныгъэр псэущхьэ мэлым ирегъэщхь. Абы и теплъэм иту лӏэныгъэр къашэнурэ, жэнэтым исхэм зыхуагъэзэнурэ, уа жэнэт ӏыхьлыхэ жаӏэнурэ, мохэм псоми зыкъаӏэтынурэ къэплъэнухэщ. Мыр фцӏыхурэ, мыр зиӏысыр фщӏэрэ щыжаӏэкӏэ, нтӏэ, доцӏыху жаӏэнущ псоми. Лӏо псоми щӏацӏыхура? Псоми яшэчащи ара, псоми ящӏэкӏащи ара. Доцӏыху мы лӏэныгъэращ жаӏэнущ. Мы лӏэныгъэращ жаӏэнущ. Абы иужькӏэ жыхьэнэмэ ӏыхьлыхэм зыхуагъэзэнурэ уа жыхьэнэмэ ӏыхьлыхэ щыжаӏэкӏи зыкъаӏэтынурэ къэплъэнухэщ. Мыр пщӏэрэ зиӏысыр, нтӏэ мы лӏэныгъэращ жаӏэнущ. Псоми ялъэгъуа. Псоми ялъагъуу къаплъэу а мэлыр абы щыфӏагъэжынущ. Щыфӏагъэжынурэ, уа жэнэт ӏыхьлыхэ, нобэ иужькӏэ лӏэныгъэ щыӏэжыну, фыкъыхэмыкӏыу абы фыхэтыну, уа жыхьэнэмэ ӏыхьлыхэ, нобэ иужькӏэ лӏэныгъэ щыӏэжыну, фыкъыхэмыкӏыу фыхэтынущ, жаӏэнущ. Мис ар Бухъари дей къыщокӏуэ, Муслим дей къыщокӏуэ, абы иужькӏэ нэгъуэщӏ абы хэплъхьэжын щыӏэ. Мыуэдэ еплъыкӏэ жызыӏа щыӏэ, Ахьлу суннэ уал джэмаам езым ящыщщ иджы. Жыхьэнэмэм и щхьэ дыдэ абдейра муслъымэнхэм, муӏминхэм ящыщу гуэныхь зылэжьахэм я гуэныхьыр щапшыныжынур. Мис абдей ар къыхэкӏыжыну жиӏэу къакӏуэ атӏэ. Ар къыщыхэкӏыжынукӏэ-тӏэ абдей абы мыхьэнэ имыӏэжурэ а щӏыпӏэми а щӏыпӏэр кӏуэдыжыну жыхьэнэмэм щыщу жызыӏэу, мис ар жызыӏа щыӏэ, абы и пэжыпӏэр Алыхьым ещӏэ. Ибн Таймиерэ Ибн Аль-Къайимрэ рахьимахуллах мыбы теухуауэ зыгуэр жаӏауэ къапсэлъ цӏыхухэм. Мис абы и пэжыпӏэр тщӏэн хуей. Абыхэм я закъуэкъым ар, абыхэм япэ ита гуэри, абыхэм иужькӏэ къэкӏуа гуэрхэми жаӏа абы ещхь. Лӏо жаӏа? Жыхьэнэмэра мыхьэр зи гугъу ищӏыр? Жыхьэнэмэр кӏуэдыжыну жаӏэкъым, ауэдэ жаӏакъым а щӏэныгъэлӏитӏым. Атӏэ мыкӏуэдыжыфынуи щыткъым жаӏэ. А тӏур зэщхьым. Мис ауэдэ псалъэ гуэр къапсэлъа. Ани Аллахь Тэхьэлам ахэр имыгъэкӏуэдыжынуи, имыгъэкӏуэдыжыфынуи щыткъым жаӏэ икӏи. Лӏо ар къызыхаха? Ар къызыхахар Аллаху Тэхьэлам и сыфэтхэм къыхахауэра. Ар къыздежьар, а упщӏэр къызытехъукӏар куэдым абы и лъабжьэр ящӏэкъым, нэгъуэщӏ щӏыпӏэкӏэ яхь ӏуэхур. Аллаху Тэхьэлам и сыфэтхэм ящыщщ гущӏэгъу Алыхьым зэрыхэлъ. Ара? Гущӏэгъур Аллаху Тэхьэлам и сыфэт езым щыщыпэ сыт щыгъуи езым епхауэ щыт сыфэтхэм ящыщщ. Жэнэтым ехьэлӏауэ уэ си гущӏэгъу, си гущӏэгъум ущыщ уэркӏэ сэ сызыхуейм гущӏэгъу хузощӏ, жиӏа жэнэтым ехьэлӏауэ Аллахь Тэхьэлам. Ауэ жыхьэнэмэр Аллаху Тэхьэлам и губжьым къыпкърыкӏауэра, и губжьым епхауэ щытщ. Губжьыр Аллаху Тэхьэлам и сыфэт езым епхыпауэ щытхэм ящыщщ, атӏэ щхьэусыгъуэкӏэ утыкум къохьэри щхьэусыгъуэ щымыӏэм дей еукӏыж. Ара? Къыдгурыӏуэрэ? Иджы жыхьэнэмэр сыт щыгъуи щыӏэнущ жытӏэу щытмэ, Аллаху Теалэм и губжьыр сыт щыгъуи епхауэ, Аллахьым епхауэ къэнэнущ жытӏэу аращ. Ауэдэу щыткъым. Губжьыр щхьэусыгъуэкӏэ щыӏэу аращ. Мис абы къыхахар. Ибн аль-Къайим, рахьимахуллах, ди шейхъым, устазым Ибн Таймие абы теухуауэ сеупщӏати, моуэ узыщӏэупщӏэр егъэлеяуэ упщӏэшхуэщ, жиӏащ. Абы иужькӏэ Ахьлу Суннэ уал Джэмаам къахьа аятхэри, хьэдисхэри, псори къихьри, феплъ иджы Ибн Таймие, ауэ сытми жиӏэр жиӏэ, псори ещӏэ абы теухуауэ жаӏар. Псори зэпкърихри, иужькӏэ еупщӏ Ибн аль-Къайим. Уэ иджы сыт-тӏэ узыхуэкӏуар абы теухуауэ, жери. Сэ сызыхуэкӏуар, жиӏа, Аллахь Теалэм фэӏал лима юрид, жиӏа. Лӏо абы къикӏыр? Езым зыхуей ищӏэжыну хуитщ, жери. Ара сэ сызыхуэкӏуар. Пыупщӏауэ зыри жиӏа. Аращи, Ибн Таймие мор жиӏащ, Ахьлу Суннэ уал Джэмаам жаӏам текӏыу нэгъуэщӏ гуэр къыхилъхьащ жытӏэу. ӏуэхур ауэдэу щыткъым. Ауэ мис ауэдэ, мис ауэдэ абы пэгъунэгъуу зыгуэр жиӏащи, къызыхихар икӏи зэрыщыт дыдэри тщӏэмэ нэхъыфӏщ. Абдежым де дыкъызэтеувыӏэн нобэ. Тхьэм жиӏэмэ, дерс къакӏуэм пытщэжын, ноби зэхэтхам и сэбэп Аллахьым къыдигъэкӏ. Уэ саллаллаху уэ сэллам аля набийна Мухьэммэд, уалхьэмдулиллахи раббил аламин. Фызыщӏэупщӏэн щыӏэ зыгуэр? Жэнэт е жыхьэнмэм хьисэп ямыщӏу цӏыху лӏэужьыгъуэ щыӏэну жыхьэнмэм? Нтӏэ, хэт щыӏэ ар хьисэпыншэу ихьэнущ. Ауэ Аллахь Теалэм и пащхьэ ирамышэн зыри зыри щыӏэкъым. Ирашами а хьисэпым щыщ зыгуэр ящӏа хуэдэ мэхъу цӏыхум. Уи упщӏэр сыт? Ауэдэ зэрыщыӏэр къыхэбгъэщыжынура зы? Хьисэпыншэу ирагъэхьэн жыхуиӏэр. Ар ауэдэ щыӏэнущ, абыхэм ящыщ дэтхэнэ зыри дищӏ зэрикӏи. Дэтхэнэ зыри мафӏэм дыхыхьэнущ, ауэ къызэрыхэкӏыжынур сщӏэкъым жыхуиӏэу Абдулла бин Равахьэ зэрыжиӏар къызэрыдгурыӏуэн хуейр. Гурыӏуэн зэрыхуейр а жыхьэнэмэ лъэмыжым теухуауэ жытӏарэ, уэ ин минкум илла уаридуха жыхуиӏэр. Дэтхэнэ зыри абы фыхыхьэну е фызэпрыкӏыну. Фызэпрыкӏыну щыжытӏар занщӏэу къыбгурыӏуэн щхьэ а ӏуэхур зытетыр. Жыхьэнэмэм зэпрыкӏынура, ара хыхьэн жыхуиӏэм къригъэкӏыр. Абы зэпрымыкӏын къытхэткъым жиӏэура. Хьэуэ, къэпкъикӏыр а жыхьэнэмэ лъэмыжым зэрыпрыкӏынура. Бэрзэхъым щыӏэм мыбы къыщекӏуэкӏыращ. Сыт жиӏа? Бэрзэхъым щыӏэм мыбы къыщекӏуэкӏым щыщ зыхищӏэу. Абы теухуауэ дэ хъыбар куэд щыӏэт. Цӏыхум цӏыхур щӏалъхьа иужькӏэ абдежым дей къыщекӏуэкӏыр къещӏэ. Я лъэ макъри зыхех жиӏэу. Мыдкӏэ кхъэм удыхьа иужькӏэ сэлам епхмэ сэлам ехыж жиӏэу. Хъыбар куэд щыӏэ. Цӏыхум и хъыбар ялъоӏэсыж жиӏэу. Ибн аль-Къайим и тхылъ Ар-Рухь хуэдам псэ жиӏэу тхылъ итхам ауэдэ хъыбар куэд ӏей ит. Абы зэ зы дерс гуэр хухэтх хъуну. Дэ пхэнжу къыдгурыӏуа гуэрхэр щыӏэщи, мис абы тӏэкӏу а ӏуэхур щхьэщихыну.